Salam alaikum. Alors on continue tout simplement notre exercice. Alors, on s'est arrêté ici. Donc nous avons l'objectif, c'est de maximiser la marge par produit. Donc voilà la fonction objectif. Voilà, on va dire la modélisation. C'est-à-dire quoi la modélisation? C'est-à-dire la transformation du problème en un modèle mathématique. كنرجعوا modèle mathématique كنرجعوا دابا الماط بغينا نرجعوا الماط باش نحلوا المشكل باش نحلوا لي شيفر مزيان. Donc nous avons donc هذه la fonction objective. Le problème كون كانت غير حد هنا كون راه كاع ما كاين بروبليم اصلا ما تلقاش هاد لا ريشيرش اوبيراسيونيل ما كاينلاش. كون كان غير حد هنا ما نزيد حتى شي حاجه ما كاينش لو بروبليم اصلا. اي دونك نقدر نماكسيميزي حتىش بغيت ندير لا برودكسيون حتىش بغيت ما كاينش المشكل. هادشي في الواقع ما كاينش. علاش؟ باسكو ليا دي كونترانت دخلات لا جيستيون. شنو هما لي كونترانت اللي كاينين؟ اسكو جو بو برودوير بلوس كو 500؟ نو جو بو با باسكو لو مارشي il a demandé 500 او بلافون. الا قدرتي انت بعدا تصوب هاد لا برودكسيون سيتادير الا كانت ما عندكش اون ليميت ا لانتيريور. اسكو vous pouvez produire plus que 300 يعني اكثر من 300؟ non c'est impossible. Parce que le marché, il ne peut pas absorber la capacité. C'est-à-dire vous avez une première contrainte. Je n'ai la première contrainte. On dit sous contrainte. Il y a une SC, c'est-à-dire sous contrainte. نكتبها المرة الأولى، المرة الأخرى نبقى ندير abréviation. Donc sous contrainte. Alors sous contrainte quoi? ندير هكا نشوفوا الا كانوا دي كونترانت نحطهم هنا. Je veux maximiser oui mais sous contrainte. شنو هي la première contrainte? La première contrainte c'est que x1 ما يمكنش تفوت 500 في جميع الحالات. شنو هي ما يمكنش تفوت 500 بالرياضيات؟ لا بغينا نقولوا ما يمكنش تفوت شي حاجه 500 يعني غتكون صغر او كتساوي داك العدد. يعني غتكون يا اما صغر من 500 يا اما كتساوي 500 يعني ما يمكنش تفوت 500. ها هي ماتيماتيكمون inférieur ou égal à 500 حيت ما يمكنش نتعدى 500 mathématiquement. Ça c'est une contrainte. مازال ما كملتش la contrainte. La deuxième c'est que x2 et x2 il ne peut pas dépasser ça y a 300 يعني يمكن تكون 300 لتحت ما يمكنش تفوت 300. ها هي mathématiquement. Voilà la première contrainte. هاد la contrainte هادي c'est une contrainte ما عنديش علاقه بها انا في لونتربريز ماشي اللي تحكمت فيها. هذه c'est une contrainte selon la demande externe, selon la demande des consommateurs, selon le marché. Et donc c'est une contrainte liée au marché et donc c'est une contrainte externe. هذه c'est une contrainte غندير هنايا contrainte هذه contrainte de marché ماشي ديالي انا يعني externe خارج على الاراده ديالي انا. Contrainte de marché. Marché ما قادرش absorber كثر من شي. Contrainte de marché c'est-à-dire externe. ها هي externe. مازي. Contrainte de marché externe. Est-ce qu'il y a une autre contrainte? La deuxième contrainte c'est que vous ne pouvez dans tous les cas dépasser 900. ما يمكنلكش تعدى هاد لا كاباسيتي ديسپونيبل. عندك 900 ساعه ما يمكنش تعدى يعني عندك ليميت ديال 900 عندك بلافون ديال 900 ما يمكنلكش تعدى 900. اي دونك عندك une deuxième contrainte. هذه liée à quoi? Liée à la capacité disponible, c'est-à-dire liée à l'entreprise, liée à l'intérieur de l'entreprise. Donc c'est une contrainte interne. Et donc comment donc exprimer mathématiquement la contrainte هذه? Mathématiquement pour produire x1 خاصني une heure. Donc chaque x1 la consommation des ressources. On a la consommation des ressources. Donc يعني 1x1 ندير 1x1 ياك ها هي 1 heure x1 او pour x2 شحال خصك في لاتولي خصك عاوتاني 2x2 يعني 2x2 خصك في لاتولي 2 la somme ديال لي دو برودوي la capacité totale ديال لي زور راه ما يمكنش في جميع الحالات تعدى 900. شنو هي ما يمكنش تعدى؟ يعني راه صغر او كتساوي 900. في لي ميور دو كار كتساوي 900. ها هي 900. ها la deuxième contrainte. يعني في l'atelier chaque produit خصو 1 heure pour x1. حنا عندنا une quantité combien de produits? x produits, x1 produit. ما عرفناش يقدر يكون 200 300 500 ما عرفنا. هنا عندك
2 heures pour chaque produit. Combien de produits? Allah alam, x2. تقدر تكون 300 تقدر تكون 250 ما عرفناش. المهم في لا somme ديال هادو راه ما يمكنش جميع الحالات يتعدى للناس نفسهم. Pour respecter parce que je veux réaliser l'objectif mais sous contrainte. Je dois tenir compte de ces contraintes. ماشي غير نبقى غادي على الله. هلا خصني باغي نرياليزي l'objectif ولكن عندي دي كونترانت. Donc عندي دي كونترانت هذه c'est une contrainte liée à la capacité productive. C'est une contrainte interne. C'est une contrainte interne. Donc, on a des contraintes externes, on a une contrainte interne, externe. Lorsque je dis, logiquement, est-ce qu'une quantité peut être négative? مثلا تقول لي تبقى تتقلب وتقول لي غنصوب شي واحد يقول كنصيب كومبيان دو برودوي كيقول لك كنصيب موان 2 الله كيفاش صيبتي ناقص جوج صوبتي ناقص جوج برودوي ما يمكنش اللي كنعرف انا يا اما ما صيبتيش وزيرو يا اما صيبتي وراه بوزيتيف بواحد جوج ثلاثه اربعه وانت طالع ما تقول لي جيت صيبت ناقص 100 برودوي ولا ناقص. Vous avez compris logiquement par la logique que la quantité il ne peut jamais être négative. Il peut être négative la quantité, il peut être négative dans les maths, mais il ne peut pas être négative dans l'économie. حنا في l'économie. Mathématiquement تقدر تخرج لي انا هنا نيجاتيف. ولكن غنغوجتيها ما نقبلهاش. حيت ايكونوميكمون انا عارف هنا اكس كتعني لي كونتيتي برودويت ما يمكنش تكون نيجاتيف امبوسيبل. كان مسمح فيها. Donc vous avez compris par la logique ان la quantité ما يمكنش تكون نيجاتيف et donc هذه la troisième contrainte. C'est que c'est la positivité des variables. La contrainte de la positivité des variables, c'est les quantités, ils sont toujours positives. Ça, c'est la troisième contrainte. C'est-à-dire que toujours x1, maintenant on a des x1, x2, donc xi, avec x1, alors toujours il faut exprimer le modèle mathématique comme ça. Avec x1, bon, x1, x1, x2, pas grave, donc x1 et x2. مالهم بوزيتيف يا اما الكونتيتي غتكون تساوي زيرو يا اما كبر من زيرو ما تقول لي من تحت الزيرو راه ما يمكنش. هذه سي une contrainte qu'on appelle une contrainte logique. هذه كتسمى une contrainte c'est une contrainte logique. نتوما بوحدكم فهمتوها لوجيكمون دونك contrainte logique. yes c'est une contrainte logique. très bien. دونك هنا شنو درنا ها لا موديليزاسيون. Donc voilà le modèle mathématique. وخرجنا le modèle mathématique simplement. حنا مازال ما حليناش المشكل. حنا راه درنا غير لا موديليزاسيون. حلينا transformينا هاد لي شيفر و ان موديل ماتيماتيك. سهله ياك مزيان. D'abord la question c'est de trouver la question demandée. Quel est le meilleur programme? اسمع le meilleur يعني l'optimal. كنهضر على l'optimum. كنهضر على la maximisation de la marge. Quel est le meilleur programme à réaliser dans ces conditions? بهاد الظروف اللي عندنا بهاد لي كونترانت وبهاد شحال البرودوي. كان يقول لي نصوبوا 500 300 ما يمكنش حيت 500 300 1100 heures انت عندك غير 900 نسى. Et donc comment donc répondre à la question? Comment donc répondre à la question? La question pour y répondre elle est simple. Elle est simple parce que Caïn il y en a qui vont me dire monsieur on va produire davantage x2 puis le reste des ressources ils seront alloués à la production de x1 يعني نصوبوا x2 الاول عاد نصيبوا x1 حيت علاش قال لك هاد الهضره يقول لك حيت لا مارج ديال هذا كبر من هذا هي 7 هنا لا مارج ديال بار برودوي هنا 7 في x2 يعني x2 في كنبيعو كنصور كنربح 7 دراهم في الحبه هنا كنربح 4 دراهم. غنقول له انايا هضرتك نوعا ما منطقيه ولكن dans le sens de l'optimum n'est pas c'est faux. Il n'est pas vrai, il n'est pas juste. Pourquoi? Parce que tu as le problème au niveau de capacité disponible, c'est-à-dire les heures. Et tu cherches quoi? Tu cherches d'affecter de manière optimale
les ressources dont vous disposez, c'est-à-dire les ressources horaires. Allez, انت باغي لي زور. لي زور اللي دابا كيمشيو لنا خصنا كيفاش نوظفوهم بطريقه سليمه ونوظفوهم بواحد الطريقه اللي يربحونا لو ماكس ديال لا مارج. ماشي تقول لي لا مارج با برودوي. لا. انا بغيت هاد لي زور هادو بالساعه خصني نحسبها بالدقيقه، كل دقيقه خصني نحاول نوظفها في البرودوي اللي كيربحني بزاف. يعني لا مارج با برودوي ما نو فونكسيون با. Ça ne fonctionne pas et ça ne fonctionnera jamais. Bon, donc on va illustrer parce que il ne faut pas donc se contenter de... On va interpréter par des chiffres. Donc toujours nous avons une limite de 900. Je vais dire d'abord d'ailleurs, voilà le raisonnement économique. Puisque tu as l'affectation, la meilleure affectation des 900 heures, c'est la limite اللي عندك. كتقلب على لافيكتاسيون لا ميور افيكتاسيون ديالها، يعني توزع على العمال باش يخدموا، حيت انت كيهمك الساعه كتمشي لك وعندك ليميتي خصك اوبتيميزيها. دونك اش غنديرو غنمشيو نحسبوا لا مارج ماشي بار برودوي، لا مارج اورير يعني بار اور، غنسميوها لا مارج اورير ولا نسميوها بار اور هكا. هي بار بالساعه، يعني دابا انا نقلب الربح بالساعه باش هاد 900 نوظفها في احسن الظروف. غنحسب على الربح بالساعه وما غاديش نحسب الربح بار برودوي، حيت الا حسبتي بار برودوي ما كتردش البال الساعه، فهمتي؟ ولكن انايا عندي لي ريسورس غار. ها لا غارتي دي ريسورس، لي ريسورس ils sont rares et puisque les ressources ils sont rares il faut les allouer de manière optimale. Il faut une utilisation rationnelle. Alors 500 donc عندك لا مارج بون عندك لا مارج هنا بار برودوي، انا غنرجعها مارج بار اور 4 sur 1 c'est-à-dire بار ساعه كنربح. ها هي 4 الربح ديالي لا مارج بار اور. هادي بار اور دابا ولات ها هي 4 على 1 4 7 على 2 يعني بار اور شحال كنربح؟ كنربح 3.5 هنا 3.5 donc 3.5 c'est bon. دابا غتبدل الريزونمون ديالك. كنتي في الاول كتقول لي ان برودوي اكس 2 هو الاول وتا نساتيسفيو اكس 2 عاد نمشيو ل اكس 1. دابا انت تبدل رايك كتقول لي غنصوب اكس 1 هو الاول عاد نمشيو ل اكس 2 لان لا مارج اورير باسكو لي ريسورس سون رار. لا مارج اورير de x1 est beaucoup plus importante que x2. Parce que là, et donc puisque la marge horaire de x1, puisque x1 procure une marge horaire très importante, l'entreprise ici a tout intérêt. Voilà le raisonnement mathématique, le raisonnement économique. L'entreprise ici a tout intérêt d'affecter les ressources disponibles, la capacité disponible en heure, à la production de x1, la priorité, c'est-à-dire la priorité. سي نورمال تعطي الاولويه لاكس ان لان بالساعه اللي عندي كتمشي ليا كنربح فيه هنا 4 انا كنربح فيه 3.5. انا بغيت نماكسيميزي لا مارج، بغيتي تماكسيميزي لا مارج سبق هذا ولا شط لك شي سوايع سير لهذا. فوالا اللوجيك ايكونوميك. دونك l'entreprise a intérêt à affecter les heures disponibles prioritairement, c'est-à-dire il donne la priorité à x1 à x2. C'est-à-dire tout simplement, le raisonnement il est très simple. عندك هنا 500 donc غنمشي نصوب 500 كامله، c'est-à-dire je vais fabriquer 500 produits كامله غنصوبها كلها. علاش؟ حيت كتربح لي بزاف ولا شط لي شي سوايع نمشي ندوز. دونك 500 كل برودوي شحال خصو باش نصايبو؟ خصو 1 اور، يعني شحال خصك من ساعه؟ خصك 500 اور. دونك 500 اور ما يمكنليش نتعداها لان اصلا واخا غندير لا برودكسيون اكثر من 500 ما غاديش تباع ليا. دونك انا ماكسيميزيتها، ماكسيميزيت فين كاين لو بروفي بزاف بار اور 500 اور. لو ريست شحال بقات لك دابا؟ عندك انت 900 ساعه، غتزول منها ال 500 اللي عطيتيها لاكس 1 غتبقى لك 400 اور. هادشي اللي بقى. هاد ال 400 اور هي اللي غتعطيها لاكس 2 حيت شاطت دابا. هاد دابا من شاطت نمشي ندوزها لاكس 2 حيت سبقت اكس 1 لان il procure la marge la plus élevée حيت عنده لا مارج بلوز élevée وانا كنشيرش دو ماكسيميزي زد. لو بغيتي تماكسيميزي زد وانت توي ان اجون راسيونيل راه خصك تسبق اكس 1. لو ريست سي 400.
Dans 400, c'est-à-dire combien je peux produire. كل produit, c'est-à-dire combien de produits. كل produit خاصو 12 heures. C'est-à-dire combien de produits de X2. خاصك تشد 400 heures تقسمها tout simplement على 2 heures. يعني كل 2 heures كتعطيك un produit. Donc combien de produits? C'est 200 tout simplement. 200 produits de X2. Donc 200 produits de X2 et 500 produits de X1. Et وعندك 500 produits de X1. Donc voilà la combinaison optimale. L'entreprise dans ce cas, il va produire 500 X1 et 200 X2. Il ne peut voilà la combinaison optimale. كان بامكانها شحال هنا مثلا هنا 700 ياك يعني حيت ما يمكنلاش تعدها ما يمكنلاش اصلا ما يمكنلاش برودوي 800 700 يمكن لك تميلونجي هادو مثلا دير هنا 300 وهنا 300 ولا هنا 300 وهنا 400 شحال تعطي 700 دير هنا 400 وهنا جو سي با 300 دونك 400 300 تعطيك 700 غتعطيك حتى هي 700 ولكن ما غاديش تعطيك لا مارج لا بلوز إلفي بقى تيستيو بقات المهم في الطوطال يعطيك 700 راه هاد لا كومبينيزون ديال اكس دو كتساوي 200 ونصوب من اكس 1 ديما هذه كندير لها اكس 2 اكس 1 نصيب منها 500 و اكس 2 نصيب منها 200 هذه هي لا كومبينيزون اوبتيمال هي اللي كتماكسيميزي لي لو هي اللي كتعطيني لوبجيكتيف ولا كتماكسيميزي لي لا فالور دو زد كتماكسيميزي لا مارج او بلافون واخا دير كومبينيزون واحده اخرى ما غاديش تعطيك احسن من هذه احسن كومبينيزون يعني احسن تخليطه هي هذه هو ندير لونتربريز تمشي تصوب 500 برودوي من اكس 1 و 200 من اكس 2 سينو ما غاديش توصل لوبتيموم ما غاديش تماكسيميزي ما تعيا وما تقلبوا ما تلقاوش شي كومبينيزون احسن من هذه دونك سا سي un simple raisonnement économique voilà donc le couple on dirait tout simplement que le couple 500-200 c'est-à-dire x1 500 x2 200 le meilleur programme à produire. C'est le meilleur programme à produire qui permet tout simplement de maximiser la valeur de Z ou bien qui permet de maximiser la marge de l'entreprise. Et donc j'espère que c'était clair. Bah, c'est simple. Ça, c'est un raisonnement simple, économique. Il nous a permis tout simplement de conclure qu'il faut voilà, prioriser la fabrication de X1 puis X2. Alors je vous souhaite le bon courage. Si vous avez toujours des questions, vous pouvez les mettre en commentaire. Si vous avez des propositions. Si vous avez des propositions concernant des modules, vous pouvez les mettre en commentaire. Des propositions, des modules que vous jugez utiles à présenter. Donc pourquoi pas partager que pour que l'information circule. Ça c'est important et ça c'est l'objectif de partager au max. Toujours c'est l'optimum. Hein. C'est l'optimum. À bientôt. Et à la prochaine, Inch'Allah.